Lecture audio du conte La mort de la petite poule de Jacob et Wilhelm Grimm par Valérie Alain. Un jour, la petite poule se rendit avec le petit coq sur la colline aux noyers, et ils décidèrent que celui qui trouverait un cerneau de noix devrait le partager avec l'autre. Voilà que la petite poule trouva une noix très, très grosse, mais elle se garda bien de le dire et voulut la manger toute seule. Cependant, la noix était si grosse que la petite poule ne parvint pas à l'avaler, et qu'elle lui resta coincée dans le gosier, si bien qu'elle eut peur de s'étouffer. La petite poule se mit alors à crier aussi fort qu'elle le pouvait. « Petit coq, je t'en supplie, cours aussi vite que tu peux me chercher de l'eau au puits, sinon je vais étouffer. » Le petit coq courut au puits aussi vite qu'il le pouvait, et dit à celui-ci « Puis, il faut que tu me donnes de l'eau. La petite poule est sur la colline aux noyers, elle a avalé une grosse noix, et elle est sur le point d'étouffer. » Le puits répondit « Va d'abord voir la mariée, et dis-lui de te donner de la soie rouge. » Le petit coq courut trouver la mariée. « Mariée, il faut que tu me donnes de la soie rouge. Je donnerai la soie rouge au puits, et le puits doit me donner de l'eau. Et l'eau, je l'apporterai à la petite poule. Elle est sur la colline aux noyers, elle a avalé une grosse noix, et elle est sur le point de s'étouffer. » La mariée répondit « Cours d'abord me chercher ma couronne de fleurs. Elle est restée accrochée à un saule. » Le petit coq courut alors vers le saule, décrocha la couronne de la branche, et l'apporta à la fiancée. Et la fiancée lui donna de la soie rouge qu'il apporta au puits, qui lui donna de l'eau en échange. Le petit coq apporta alors l'eau à la petite poule, mais quand il arriva, la petite poule s'était étouffée entre-temps. Elle gisait morte et ne bougeait plus. Le petit coq fut alors si triste qu'il se mit à pousser de grands cris, et tous les animaux accoururent pour plaindre la petite poule. 6 souris construisirent une petite voiture pour transporter la petite poule jusqu'à sa tombe. Quand la voiture fut prête, elles s'y attelèrent, et le petit coq prit les rênes. Mais en chemin, ils rencontrèrent le renard. « Où vas-tu, petit coq ? » ?»« Je vais enterrer ma petite poule. »« Puis-je venir avec toi ? » ?»« Oui, mais monte à l'arrière de la voiture, car à l'avant, mes petits chevaux ne le supporteraient pas. » Le renard monta donc à l'arrière. Puis il en fut de même pour le loup, l'ours, le cerf, le lion et tous les animaux de la forêt. Le voyage se poursuivit ainsi jusqu'à ce qu'ils arrivent à un ruisseau. « Comment pouvons-nous passer sur l'autre rive ?» demanda le petit coq. Près du ruisseau, il y avait un brin de paille qui dit « Je vais me mettre en travers du ruisseau, comme ça vous pourrez passer. » Mais quand les 6 souris arrivèrent sur le pont, le brin de paille glissa et tomba dans l'eau. Les 6 souris tombèrent toutes à l'eau, elles aussi, et se noyèrent. Ils furent alors dans le même embarras qu'avant. Mais un morceau de charbon qui passait par là leur dit « Je suis assez grand, je vais m'allonger par-dessus l'eau, et vous passerez sur moi. » C'est ce qu'il fit, mais malheureusement il frôla l'eau. Alors il émit un sifflement et s'éteignit. Il était mort. Voyant cela, une pierre eut pitié du petit coq et voulut l'aider en s'allongeant par-dessus l'eau. Le petit coq tira alors lui-même la voiture. Une fois qu'il l'eut fait passer de l'autre côté et qu'il fut sur la terre ferme avec la petite poule morte, il voulut tirer aussi les autres animaux qui étaient montés derrière. Mais ils étaient trop nombreux, si bien que la voiture bascula en arrière et que tout le monde tomba dans l'eau et se noya. Il ne resta plus que le petit coq, tout seul avec la petite poule morte. Il lui creusa une tombe, la longea dedans, et fit une petite butte au-dessus sur laquelle il s'assit. Il se morfondit jusqu'à mourir lui aussi. Et alors, tout fut mort. Fin de la lecture du conte La mort de la petite poule. Merci de votre écoute. Je vous rends vos oreilles, cœur avec les doigts.